Ahí lo vemos a Gabriel Yavecchia, se desacomoda su moto y lo tenemos al Cazón que gana ahora la posición. El número 101 también, piloto de Maldonado, piloto de Punta del Este, el popular Cazón. El aplauso para Hernández que logra encender con algún problema en la volqueta. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó, Hernández? Lo tenemos entonces a de 40 años. Lo tenemos entonces a Hernández con 49 con alguna dificultad. Porque cae el Cazón y lo tenemos a Yavecchia de esta manera con algún problema, no sé, en el tobillo o en la rodilla. Y lo tenemos entonces a Julio Hernández mientras se continúa desarrollando un aplauso para todas las personas que nos hemos nombrado, que están siempre con nosotros, ayudándonos con la herramienta, con trabajo. Bueno, Julio Correa con este superior, queremos que nos haga un aplauso fuerte para Julio. Un aplauso para Julio, entonces vamos, Julio. A recuperarse pronto. Tenemos a Cazón haciendo un gran salto en la ruta opuesta. Ahí lo vemos, nosotros tenemos este proyecto, queríamos tener a los mejores 30 pilotos de Uruguay, la categoría Pro. Pensamos en el cuadro y los cuadros no se dio. Los másteres pudieron estar mayores de 40 años. Bueno, el era piloto que apreciamos y que hemos seguido durante muchos años tenemos acá. Faltaron dos pilotos en esta serie. Uno fue Milton Pascolini, que fue el único cliente personal. Mucha suerte para Milton. Y otro Javier García, que hemos estado con un problemita físico y por eso no se pasa en la serie. Por esto esta serie de los Masters tiene solo 3 motos en pista. Pero bueno, para la próxima serie en pista. Y siempre es un gusto ver esto como lo que le pasa a Yavecchia siempre. Gran caída de Yavecchia en la piscina de Rolos. Por lo que tengo entendido, García tenía un problema en la rodilla, no quiero comentar mal, pero tenía una violencia física que le impidió a participar en esta serie. En la jornada de ayer igual, de todas maneras, estuvo presente y se estuvo sumando a la actividad. Cambió la punta, Martín. Cambió la punta, señoras y señores, porque ahora tenemos a el Cazón, Gabriel Márquez, que se va a la pasada de madera, si lo tenemos, y bueno, vamos a ver qué es lo que pasa si Yavecchia logra alcanzar a el Cazón y obtener una mejor posición. Ahí lo tenemos entonces, girando en pista, que se terminó y de esta manera con la Yamaha 250, el Cazón de 46 años.